Ati njyajya gute? Kubera iki abantu iyo muri mu mwuga umwe mudashobora kuyaga muhuza? Si mwese mushobora guhuza. No mu baririmbyi hari abavuga ati bagenzi banje n'indyarya, no muri producteur turumva yuko ari uko nyene. Mbega mwibaza yuko canke mushaka yuko hokorwa iki kugira ngo ivyo vyo kuvuga yuko harimwo indyarya bihagarare, mwese muyage muhuza? Dukunda iby'iwacu, hama dukundane, kuko akazi turagashoboye. Baga tubona Abanyarwanda baturengana ko Abatanzania abandi, si kuvuga yuko production yabo ngo bagira ibintu ibyo dushobora kugira nka mu Burundi. Ariko mu Rwanda urashobora kumva Element yakoranye na Pastor P, Bobo Pro, urumva. Ariko mu Burundi ngira indirimbo uzi abaproducteur barenga batatu. Hapana ibi bisatu bariko baragira muri ino minsi nayo nyene, usanga na producteur bajya nyene b'abagenzi bagendana, turetse n'iby'indirimbo basanga kenshi bari kumwe, urumva. Ariko twari gufatana twese hamwe, kuko ngisire yuko ibyo nzi jewe si byo one way yazi cyangwa abandi. Umwe wese afise talent yiwe, umwe wese afise ukuntu ukuntu akora. Rero tumaze kwicarana twese ahantu hamwe, ni ukuri ko Imana igisa twukora kweri, sinzi.